السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبع سنته واقتدى بهداه إلى يوم لقاء الله، أما بعد. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para ustad, para tokoh agama dan tokoh masyarakat, kong-langkong ajunan sè molja, pengasuh Musholla Al-Azhar, salèrana Kiai Haji Sa'i, èngghi. Èngghi, Kiai Haji Muhammad Sa'i beserta segenap majelis keluarga. Sè abdhina amolja'aghi Kiai Haji Jufri Rahbini, ada Muhammad ya? Ada. Sadhâjâ para kiai, para ibu nyai, para ustad, ustadzah, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat Bapak Kepala Desa atau yang mewakili beserta sadhâjâ aparatur èpon, yang terhormat sadhâjâ wali santri, wali murid dâri sadhâjâna santrè Musholla Al-Azhar, sadhâjâ santrè aktif, alumni, simpatisan, muslimat sè hadir, sè malar moghâ sadhâjâna muslimin muslimat sè hadir beserta keluargaèpon, katoronanèpon, èparèngana sehat, èparèngana lanjhâng omor, dilindungi oleh Allah. Alhamdulillah, tanpa terasa, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ ampon memasuki taon baru 1443 Hijriah. Èngghi. Bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ masih diberi kesempatan oleh Allah kaangghuy menghirup udara segar, ghi' parèngè lanjhâng omor, bân jhughân bhâdhân kaulâ sareng para ajunan ghi' èparèngè kasempatan kaangghuy lebur alako kabhâghusân. Samoghâ lanjhâng omor, kasehatan, kasempatan alako bhâghus, dhâr ta' dhuli ècabut bân Allah. Sèngghâ bhâdhân kaulâ sareng ajunan dhâddhi manossa-manossa sè salamet è dhunnya, kong-langkong ghu'-lagghu' neng akhèrat. Ada satu riwayat hadis, manakala Nabi Muhammad ka'dinto para rabu ngoladhi bulân anyar. Berarti Hijriah berarti. Bânnè bulân Miladiyah, bukan bulan Masehi. Ada doa sè malolo sareng Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto èkadu'a. Dan ini sebenarnya adalah harapan kita bersama. Doanya ka'dinto ponapa? "Allahumma ahillahu bil amni wal iman, wassalami wal islam, wat taufiqi lima tuhibbu wa tardha." Pas atolè ka bulân, "Rabbi wa rabbukallah." Apa maknanya? Korang langkong sè ka'dinto. Allahumma, ya Allah. Oke, ngèrèng dhimèn. Oke, èyatorè, èyatorè dhimèn. Awas, tako' marè syutingan. Lah. Torè, torè. Ngèrèng, ngèrèng dhimèn. Pon. Iyâ, mellè ta'an. Sampèyan kan ghuru. Coba bâdâ morèd paha jhâlân è adâ'. Posang makè ngajhâr. Apa polè apidato, èngghi. Dhâddhi, dân ghulâ minta tolong, mon la bâdâ jukemmè mangkèn, torè kalowar ghâllu, dhâggi' abâli. Posang, posang. Bhunten, ghulâ makè la ceramah la bâ'na arè sèyang malem lèma kalè. Nèka posang, pon srot, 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 srot. Posang, ta' konsentrasi. Papegghâ', san la pegghâ' sè ngandhângnga polè malarat. Pon, dingngaghi. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman. Ya Allah, jadikan bulan ini bagi kami, atas kami itu adalah bil amni wal iman. Malar moghâ èparèngana aman, malar moghâ iman parèng tettep bân Allah. Wassalam wal Islam. Malar moghâ èparèngana salamet, malar moghâ Islam cekka' è nèng dâlem atè. Wat taufiqi lima tuhibbu wa tardha. Dan diberi kekuatan lima tuhibbu, untuk melakukan sesuatu yang Engkau cintai, ya Allah, wa tardha, dan Engkau ridhai. Kemudian, atolè ka bulân, Rabbi wa Rabbukallah, Tuhanku dan Tuhanmu satu, yaitu Allah. Pon, Allahumma shalli ala Muhammad. Berarti para èbhu, para bapa', sè èarep bhâdhân kaulâ sareng para ajunan bân-sabbhân bulân kènto-kènto. Apa? Aman, iman, salam, keselamatan, Islam. Terus apa lagi? Lebur alako ibadah sè èkaridhoi bân Allah, sè èkacintai sareng Allah. Bilâ kaulâ bân ajunan ka'dinto ampon andi' enga' ka panèka, maka kaulâ bân ajunan ka'dinto soghi. Sèngghâ bâdâ dhâbu dhâri Ghustè Kanjeng Nabi, riwayat hadis Ibnu Majah dan Tirmidzi, pèrengngaghi. "Man asbaha aminan fi sirbihi." Sapa orèng sè maso' ghu-lagghu, binèna, ana'na, lakèna, keluarga besarnya arèya aman. Nga' mangkèn aman, sobung napa? Èngghi? Aman. Mu'afan fi jasadihi, sehat bhâdhânna. Anè, sehat-sehat. Mon ta' sehat, ma' padâ apa'a. Èngghi kan? Èngghi sehat. Anapa ma' masker? Protokol. Mangkèn PPKM. Tao bilâ sè marè PPKM. Èncan sampè' tangghâl 16 ghi, sampè' 16 ghi. 16 Agustus ghi. Èngghi, nèka mon sampè' 16 Agustus kita marè, insyaallah sampè' Andin lahèr. Ya kan, kan Andin kan ghi' kandungan. Ya, san Andin lahèr, insyaallah marè. Pon. Mu'afan fi jasadihi, bhâdhân sehat, betul? Apa lagi? Indahu qutu yaumihi. È bâkto arè mangkèn nèka bâdâ sè èkakana. Aman. Sè nomer duwâ', sehat. Sè nomer tello', sè èdhâ'âr mangkèn nèka bâdâ. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Mon la andi' tello' jârèya, faka'annama hizat lahud dunya." Berarti abâ'na jârèya padâ bân andi' dhunnya bân essèna. Soghi la. Soghi, pon. Paham, èngghi? Pon. Mon sampèyan sampè' lagghu' du malem tello malem, jâ' rèng omor padâ ta' ètemmo, jâ' lagghu'. Betul. "Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada." Manusia siapa pun tidak ada yang tahu apa yang akan dilakukan besok. Kenapa? Karena kita belum tentu kita hidup besok. Kèng ghun berharap dhâr ghi' odi'â. Napa polè nga' mangkènan panèka, wuh, ghâjâ' rèng matè. Asèp-sap. Mon bilân mobil sè salèpan, mon mangkèn kathèl salèpan. Sè dâri lao' èkobhurraghi ka dâjâ, sè dâjâ kobhurraghi. Adhu, ya Allah. Sampè' bâdâ kaputusan para rabu, kasepakatan nèng è dhisa, ka'dinto aparatur dhisa, jâèpon mon bâdâ rèng matè, soro jâ' umummaghi. Adâ' bâdâ sè ta' èumummaghi. Pas è Bhângkalan ghulâ tapangghi bân kèyaè. Alhamdulillah, è ka'dinto sajjhegghâ ta' èumummaghi rèng matè pas ollè rang-rang. Iyâ rang-rang jâ' ta' èumummaghi. Ta' èkèdhing. Èngghi. Ta' èkèdhing. Yâ, rang, rang. Ghulâ napa ma' nerrangaghi nèka partama, para ibu, bapak? Dan ghulâ sareng panjhennengngan mangkèn nèka sebenarnya ètarè' tèngghi bân Allah Ta'ala, malè èpabâli ka asal. Jhâ' sakènga HP ghuru èpabâli ka pengaturan pabrik. Torè, ghu-ngangghu kita introspeksi diri. 10 taon sè tapongkor orèng Meddhângan, yâ. 10 taon orèng Meddhângan ka'dinto 10 taon sè tapongkor, sè èangghep rejekkè ka'dinto èakonè napa bhunten, jujur napa bhunten, 10 taon sè tapongkor, èangghep rejekkè ghun pèssè, mon laèn adâ'. Bhender? Sehat, bânnè rejekkè. Lanjhâng omor, bânnè. Pèssè buru. Padâ bân ko'. Yâ, arapa jâ' ngomong? Cè' masoccè jâ' padâ lebur ka pèssè. Bhender? Akhirnya kita ditegur oleh Allah. Pandemi tahun yang lalu tidak menyebabkan kematian banyak mangkèn. Tapè mangkèn, mangkèn ta' banyak menyebabkan kematian, ghi' merrè tellor kol 2 malem rowa. Jhâ' ngella tellor kol 2 malem. Yâ bânnya'. Jhâ' mangkè ghulâ jâgâ kèya bân binè. Apa jâ' ta' bânnya' ngella tellor, wah, toro' orèng bân. Pon, ini lagi. Ka'dinto samangkèn banyak menyebabkan kematian. Sella banyak menyebabkan kematian. Dor, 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 dor. Di-budina pas bhuru ghâressa. Ternyata sè palèng soghi rèya orèng sè sehat. Ca'èpon ulama, "Fala syai'a a'azzu minal umur." Tidak ada sesuatu pemberian Allah apapun saja yang lebih berharga daripada lanjhâng omor. Sayyidina Ali pernah adhâbu, "Engko' jhâ' sakènga satèya rèya matè. Pas èberri' kabhâr engko' maso' sowarghâ. Pas ghi' èberri' panabârân engko' lanjhâng omor bhâjheng ibadah, maka opsi kedua itu yang aku ambil." Terro lanjhâng omor kèng bhâjheng ibadah. Mangkana sampèyan dhâr lanjhâng omor bhâjheng ibadah. Amin. Mangkèn bhuru ghâressa, pèssè la ta' nèng ambuwâghi. Bânnya' pèssèna mellè tabung oksigen ta' nemmo. Empèyan bilân mon andi' pèssè bisa nebbhâs rumah sakit. Maksodda dâ' remma, ngala' kamar VVIP bisa. Adâ', satèya makè bânnya' pèssèna, kok sa maso' bâbân tenda. Èlasa, èlasa. Dhâddhi Allah ghun seakan-akan ghun adhâbu, "Kabbhiyâghi, Cong, pèssèna, Cong, maksodda, Cong." Ternyata adâ' ghunana. Betul? "Fala syai'a a'azzu minal umur." Tidak ada sesuatu pemberian Allah yang paling berharga kecuali cekka' omor. Torè sokkor. Udhu, jhâ' rèng mon bâdâ pangajiân malolo. "Wala in kafartum inna adzabi lasyadid." Èbâca malolo, tapi tidak pernah diamalkan. Ta' pernah èghi'-ghighi'. Jhâ' rèng la Allah la lambâ' sè adhâbu, "Bâ'ân jârèya mon kufur nè'mat ta' sokkor, bân." Sènga' yâ, kènga' yâ. Tang adzâb peddhi. Mangkèn nè. Jhâ' terros ka panyakèdhâ mangkèn dâlla ta' maso' akal. Mayu. Maso' akal dâ' remma jhâ' yâ varian baru metto malolo. Bulân Rejjeb la kalowar B117, iyâ la Delta, bâdâ Lambda, Alpha, Herah. Lesso dâlla ngèdingngaghi. Mon bilân nyang ta' ollè asalaman, tako' ayo capo'. Mangkèn salèpan capo'. Kan bâdâ kacèpon dokter, salèpan capo' berarti satèya kodhu maso' ka lem toples. Duh, tao. Sherina, ro Sherina, penyanyi cilik la, Mbak? Ta' tao kalowaran dâri kamar. San la kalowar, nèngghun kalowar. Pangoddhiyaghi asowè positif, jhâ' nyolodur dâri dimma. Ghulâ andi' kanca, Kè Jupri nè andi' kanca. Kancan ghulâ, kancan Kè Jupri. Ri'-bâri'na rajina sèdhâ, isolasi nèng è Jember. Sanusi, Kè. Iyâ. Itu, padi-budina, bah, isolasi mandiri dhibi' maso' lem kamar. Polana rajina sèdhâ, ècapo' Covid-19. Kènto pas ta' narèma la bâdân, pas maso' ka dâlem kamar, pas nganjeng labâng. Ternyata los kontak la temmo la sèdhâ è dâlem. Aghellâ'. Teppa' ka rèng binè' pan-apan dinna'. Innalillah. Ghellâ'. Tatangghân sèdhâ. Allahu Akbar. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka mangkèn para rabu ngètèng ampon, betul? Nah, teguh. Nomor dua, èdingngaghi, introspeksi diri. Lambâ' orèng andi' mobil Pajero arghâ 450 juta. Bulân Dzulhijjah, tangghâl 10, soro nyambelli embi' 2,5 juta, ta' mellè, jâ'. Apa polè sampè' mellèya sapè 14 juta, ta' mellè, jâ'. Capo' bânnya' kamatèyan nga' mangkèn, èsoro arokat, ghâjâ' rèng mellè embi'. Sabellum bâdâ pandemi, masjid èbukka' 24 jam, mosolla èbukka' 24 jam, èsoro asolat berjamaah, èadâni, dâ' mangkat. Pojhur kèyaèna sabbhâr. Adzan dhibi'. Asolawadhân dhibi'. Iqomah dhibi'. Di-budina pas abhâjâng dhibi'. Ta' berangkat, makè solat berjamaah, ta' solat berjamaah, capo' bânnya' kamatèyan nga' mangkèn. Ada wacana dari pemerintah, ka'dinto tempat ibadah mau ditutup. Ghâjâ' ghighir kabbhi. Ghighir kabbhi, kurang ajar pemerintah. Ètotop masjid, ri-bâri' dâ' emma bâ'na. San la ètotop ghighir, ghi' ta' ètotop ta' berangkat. Ayo, ayo, ada remmer ya. Posang la. Posang, posang. Lambâ' bâreng ngolok salam ta' èjâwâb. Adâ' dâteng taon, Pa'. Bân rèng ngolok salam ngètèk, Pa'. Ta' èjâwâb, padahal lakèna dâteng kolom. Dâri ngètèk. Sapèna dhibi' dâri kandhâng kalowar. Padâ bâ' lè sangghu taon. Ètorot dâri ngètèkka. Sapèna buru kalagghuna èlang. Pas temmo pangomoman ternyata taon ngèco' sapè. Dinah. Mon soro asadhâka, ta' asadhâka. Capo' bânnya' rèng matè. Wuh, kajâ' katopa' bân sarabi dumpa. Jâlâ lesso sè ngakan. Wah, katopa' bân sarabi. Cem-samacemma sarabi. Cem-macemma katopa'. Ya Allah. Dhu, mon bilân teppa' ghi' nè'-kènè'na abâ', mon bâdâ ghânta' èyaddhu, èoker. Capotola, makè orèng sè èoker. Swab, swab, swab. Rèng Madhurâ angko, jân. Dâri kadhâjâna, masyaallah, mon masalah arè acarok, bângal. Swab buru, wah. Dhâddhi rèng Madhurâ pas-apasanna swab. Aduh. Aduh. Dan Gubernur Jawa Timur, orang Madura sakti-sakti, ada lah. Ta' sakti jâ' capo' swab. Mon lambâ' sapa sè alabât ka rèng Madhurâ? Jâ' rèng bâdâ tolèsan "Dilarang kencing di sini", ngerset ke di sana. Napè capo' swab, lobâr. Dhâddhi mangkèn ka'dinto bi' Allah Ta'ala ètajâ', mara bân, abâli bân, abâli bân. Abâli bân, kako' bân, mon ta' abâli bân, tompes bân marèn bân. Ambuwâghi jârèya kabbhi, ya, salaèn engko', tompes. Mangkana, mon ngambuwâghi, ya, tadâ' laèn. Torè, ambuwâghi Allah. "Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh." Sapa orèng sè ngambuwâghi Allah, nyandhâr ka Allah, tawakkal ka Allah, aburung ka Allah, fahuwa hasbuhu, Allah sè nangghunga. Allahumma shalli ala Muhammad. Aman, selamat. Èngghi? Ter-terrosa aman, ter-terrosa selamat. Oke. Tana aja na'-kana'. Biyasa. Ghulâ, wah, mon nèka nèng sèttong. Ghulâ ngobbu santrè wa' 300 nèkè nè'. Kata-kata rèya. San la ngakana lebur. Lapar nom, èko. Yâ, ongghu, ongghu. Lapar nom, èko. Kèbâ ka dâpor bi' ghulâ. Ngoca' ghulâ ka nè'-binè'. "Yâ, ponakan ngakan, Bu." Yâ, bertanya karo, "Cong, ayo roma mèkèng cong-ocong." Nèkè nèng ngarè, ngarè tong lah duwâ', duwâ', yâ. Bar, bar. Lebur, lapar nom, yâ. Allahu Akbar. Iyâ la dinah. Kasokan Allah. Pon, lanjut, ghi. Pon, nèka yang pertama. Dhâddhi ghulâ mator nga' mangkèn, mon terro amana, mon terro salametta, bhâdhân ghulâ bân panjhennengngan. Torè, palebur asokkor, iman pacekka' la matè. Èngghi? "Ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum." Ngangghuy kalimat akul istifham Allah. Apakah Allah masih akan memberikan azab kepada kalian? Padahal kalian sudah bersyukur. Padahal kalian sudah beriman. Artinya apa? Mènabi ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto lebur asokkor bân iman ka Allah, tidak kata akhir patoron azab. Lah ghulâ bân panjhennengngan nèka kan korang sokkor bâri'-bâri'. Lerres napa bhunten? Korang sokkor, korang malolo. Korang malolo. La tolè ka dinta tangghâ malolo. Dhâddhi CCTV malolo. Mon CCTV sè belliyân, ro, aro kan sè bâdâ nèng è kamera sè ècapo'. Mon dinta tangghâ, dur-nyolodur ka dâpor. Ma' tao jhâ' mellè gelas anyar. Njo' ma' kamerana jem-tajem ghâllu. Dhâddhi ka mangkèn ghulâ bân panjhennengngan para ro. Torè, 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 torè. Padâ pura sokkor, insyaallah ghulâ bân panjhennengngan bhâkal tenang. Mon torè, mon ini sebenarnya ada sekitar nyaman, Bu. Sombong, kan, sombong. Orèng nyaman kan itu sawang sinawang, bânnè ngakan orèng. Èsangka bân orèng lagi. Lagi. Biar lah, nyaman jadi muslim, rombongan, Allah. Ayo, berluka, tidak bisa. Oh. Muslim ini kan tahu lagi. Ah, mangkèn lahir bukan gini, punya foto ini sendiri. Ya Allah, dunia ini, ini. Lagi sendiri, kenapa dikawalain? Ya, lama ngoca'. Ora bener, ngoca'. Ada, ada. Saya kasih nyaman. Mon andi' dua sifat. Siap. Sampèyan ngalakon ini kan siap? Sampèyan mon siap ngalakon ini kan pasti nyaman. Saya satu sahabat ini, Abdullah bin Mas'ud. Dalam Abdullah bin Mas'ud. Ya, ingat, ingat. Nyaman kok yang itu. Innallaha fi 'adlihi wa qistihi ja'ala ar-rahata wa ar-rawhata fi ridha wal yaqin. Allah itu dengan keadilan Allah menjadikan rasa nyaman, tenang, mon itu jadi kebenaran dua. Ar-ridha wal yaqin, narèma kapaparèn Allah, bân yakin jhâ' bhâkal bâdâ ridha Allah. Dengan mangkèn pandemi ini kan. Biar Allah nyaman, jangan oleh tolong. Mon la toron jhâ' ngènom mangko ètarèma. Perintah ka Allah, ampon jhâ' suudzon ka Allah, betul? Jhâ' suudzon, tidak ada keputusan Allah sè lopot, ada. Dhâddhi, mon sampèyan èbèrri' apa bhâi, jhâ' narèma, narèma, ini tambah dia dulu. Kemudian apa? Wa yakin jhâ' bhâkal bâdâ pètolong Allah. Nèka sè kènè' aghi' nè, mon ghulâ yakin, pandemi ini selesai. Selesai. Ajunan nambah ajar ilmu tauhid, masa ta' ilmu? Apa yang dalam ilmu tauhid? Dawamul hal minal muhal. Keadaan itu tetap tidak berubah, itu adalah sesuatu yang mustahil. Mustahil. Maka akan mustahil, maka ada kayak soki-soki, belum ada. Ya miskin, miskin, belum ada. Ya, Pak, gua nemu miskin, jangan buang-buang. Nah, sih, bukan. Jadi begitu, enggak orang lebih rasa. Dawamul hal minal muhal, pakai pandemi. Wah, tong, pengudangan. Bulumbungan kelapa, bodoh kaleng. Apa jadi bulumbungan, atau segemi sebulan. Segemi. 30. Bânnè rèng 30, alhamdulillah, malè bâdâ. Wah. Sampè' dhâri panèka mèyano. È dhaèra tertentu ka'dinto sè ngosong karna bâdâ keyakinan bânnè rèng lakè' rèng binè'. Pas soghu-soghu. Apa? Ini malaikat kok soghu. Anapa maksudnya? Biyasana kalakon ghulâ bân sampèyan ka'dinto nèka mon panik. Al-wahnu nisfud da, panik itu separuhnya penyakit. Wal itmi'nan nisfud dawa, orèng tennang nèka andi' saparona obat. Was-sabru bidayatus syifa, orèng sabbhâr nèka berarti ampon andi' awal sè bhâkal bârâs. Ya kan? Nèka? Jadi, tenang, bos, tenang. Terus bânnya' sokkor, iman pacekka' dâlem atè, bâdâ Allah. Ada pertolongan Allah sekejap, lestari, lestari. Nèka kan pon mulai reda nèka. Makanya ngamuk ke tèmor. Pon ke tèmor, sunnah. Pon penasaran. Lèma', pètto'. Lu ghuru mana, Pak? Rajina Ki Faizi. Nah, Ki Enong ya. Jadi makanya ke tèmor. Mana bâdâ penyakit nggak sendiri ya. Kaulâ bâktona ghi' aros bâjâ neng Kalampès ghi' parappa'na sering-sering terjadi. Kaulâ acaramah daerah Kokop. Pas adhâbu rèng è Kokop, "Ka'dinto sè cè' sarana, Kè Musleh, è dâjâ'ân ka'dinto. Lèma', pètto' sè." Kè è kanto kaulâ sè acaramah ghi' dâ' apa? Ma' bâ ghilir laonan, ya, srot. Ma' bâdâ panyakèt nga' satèya rè, can kaulâ. Salamon è Pamekasan, ya Allah. Pamekasan. Coronana ma' cè' pènter ghi, mèlè ras-merrassa. Kan èngghi, kèyaè, rèng sè ghus-bhâghus karo ma' cè' pènterra. Bâgiyân sè bâ'-jubâ' jhâ' ta' èseddhing sakalè. Heeh. Ta' iyâ. Cè' pènter, can kaulâ. Ma' pènter dâ' iyâ, can kaulâ. Tapi ini tidak sesederhana itu, para ibu. Kaulâ èmot ka dhâbuna sapopona Kanjeng Nabi, Ibnu Abbas, Abdullah Ibnu Abbas. Kaulâ èmot ka nèka. "Wa kharabul ardi wa qillatu barakatiha bimauti fuqahaiha wa ulamaiha wa ahlil khairi minha." Bumi itu akan rusak, hancur, berkeping-keping. Artinya banyak musibah berarti. "Wa qillatu barakatiha," barokah di bumi itu tambah sedikit. Ditandai dengan apa? "Bimauti fuqahaiha." Dengan sebab ditandai dengan kematian ahli-ahli agama. Orèng ahli agama sèdhâ. "Wa ulamaiha," ulama-ulama sèdhâ. "Wa ahlil khairi minha," orèng ghus-bhâghus sèdhâ. Iku ghâggu. Mekkasân nèka. Pesantren lowang tello'. Kaulâ sè cè' ngajhi dâ' para' samaput kaulâ. Sè Ra Tohir sèdhâ. Para' samaput. Anapa? Dhu jhâ' nyaè ghi' parappa'na ètahlilaghi. Lora la sèdhâ. Beliau nèka mon can kaulâ aset Pamekasan. Visioner, orèngnga. Pèkkèranna, ke depan, jauh ke depan. Jadi, memang beliau ini luar biasa. Kèng kaulâ mèkkèr, "Duh, ghi' cè' ennom la sèdhâ." Pesantren nèka lowang tello', pesantren nèka lowang duwâ', pesantren nèka, aduh, ampon. Jhâ' ma' mèlè ghus-bhâghus, jhâ'. Èngghi, èngghi kan? Mangkana torè rè-karè nèka dhâr lanjhâng omor. Dhâri parèng nasèhat sampèyan kabbhi. Èngghi dhâri parèng nasèhat. Aduh, ngètèk nè, makè kaulâ ngètèk iyâ. Polana kaulâ dhusa malolo. Ta' ètemmo kanona, malar moghâ nèka dhâri ghi' parèngna lanjhâng omor. Dhinèng malaèkat para rabu mon la kadhung nyabudhâ ta' nèng bhâk-rembhâk sakalè. Yantahibu nuhbatan, malaèkat panèka rampok sè cè' sarana. Malaèkat nèka kènè'-kènè', kan nèko nya' malaèkat maot nèka kènè'-kènè', Azrail nèka kènè'-kènè' ca'èpon kètab. Nè'-kènè'. Arapa ma' èpakènè'? Malaèkat sèt. Srèt, temmo la ngennèng tello'. Temmo la ngennèng empa', dâ' nèka. Kesèt. Ècapo' panyakèt mangkèn nèka bânnya' orèng jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Binèna sèdhâ rèya sorè, rajina kalagghuna, rakana kalagghuna nèka. Bânnya' orèng jhudhu dhunnya akhèrat. Duh, Ngètèk, ngètèk, ngètèk. Kèng mangkèn nèka pon molaè rendha mangkèn. Ter-terros tadâ' nèka. Ter-terros tadâ', ter-terros tadâ'. Mon polana ghi' sara'an 100 taon sè tapongkor, taon 1918, ka'dinto musim pandemi, è masana Syaikhona Kholil maddhek pondok pesantren Kepang, Bangkalan. Ka'dinto sampè' menghabiskan korban 50 juta manossa sè sobung omor. Nyamana flu Spanyol. Sara, mangkana bânnya' du'a-du'ana Syaikhona Kholil tentang pandemi nèka. Arowa, aro polè ro. Kan du'ana rèng seppo ro. La ilaha illallah, amanun minat ta'un, Muhammadur Rasulullah, ta'nun fit ta'un. Kan jadi lagi? Sayyidi Abdul Wahhab Sya'rani, Sayyidi Syamsuddinil Hanafi, Sayyidi Sirajuddinil Bulqini, Sayyidi Abdul Qadiril Jailani. Hayyun samadun baqi, wa lahu kanafun waqi. Subhanal malikil khallaq. Nèka berarti, nèka ghulâ mèkkèr sanèka. Orèng mon parlo ka Allah, nyaman rè èkatako'è panyakèt. Bâdâ empa' sè èkatako'è wabah. Samaan. Abdul Wahhab Asy-Sya'rani. Èngghi. Terros, Syamsuddinil Hanafi. Sirajuddin Al-Bulqini. Abdul Qadir Al-Jailani. Mangkana sampèyan mon Fatihah ka rèng kaempa nèka jhâ' kebbhi'aghin, paranyè. Fatihah èyatorraghiyâ, dâ' nèka. Karena ghânèka nyamana bhâi mondur panyakèt. Lah nèka sè èkoca' inda dzikris shalihin tanzilur rahmah. Ketika nama orang baik-baik itu disebut, rahmatnya Allah turun. Empa' nèka sè èkatako'è. Tako'è apa? Ta'un. Nèka khusus ta'un nèka. Mon wabah laèn polè. Li khamsatun udfi biha harral waba'il hatimah, al-Mustafa wal Murtada wabnahuma wa Fatimah. Lèma'. Mon corona rè lèma'. Li khamsatun, aku punya lima nama. Udfi biha, yang akan memadamkan dengan lima nama itu. Harral waba, panasnya wabah. Jadi, mon orèng capo' wabah kan panas. Al-hatimah, yang membakar, membara. Siapa? Al-Mustafa, Nabi Muhammad. Wal Murtada, Sayyidina Ali. Wabnahuma, pottrana Sayyidina Ali, Hasan, Husain. Wa Fatimah, sareng Fatimah Az-Zahra. Jadi, sampèyan kodhu apal ka sè sanga' nèka, sè ghi' bhuru ngènè. Sèra, ayo, toro' dâri sè palèng tèngghi, Nabi Muhammad. Dua, Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Tello', Sayyidina Husain, Sayyidina Hasan. Empa', no. Pa? Lèma'. Nèka Fatimah Az-Zahra. Sè ghellâ' ta'un, sè karowa, olok salam ta' èjâwâb, ro. Malè ta' entar ka sampèyan, empa' sebbhut. Sèra'an, tong. Abdul Wahhab Asy-Sya'rani. Dua, Syamsuddin Al-Hanafi. Tello', Sirajuddin Al-Bulqini. Empa', Abdul Qadiril Jailani. Jailani. Ghânèka pon sebbhut ghânèka. Fatihah pabâk ranyèng, Fatihah èyatorraghiyâ. Nah, sè sanga' ghânèka, insyaallah salamet. Ya, tapè karowa jâgâ imun, jâgâ iman. Èngghi dhâ'ârâ pasèpa', jhâ' par-lapar mangkèn dhâbuna Kè Fadol, Kè Fadol adhâbu, soro pabânnya' akan, soro pabânnya' ngènom. Karena terus terang, jhâ' pon dokter spesialis apa, penyakit dalam sè è kamma, Bondowoso itu ya. Jadi, nyerang, pajhât nyerang lambung kan, nyerang lambung. Jadi, dhâ'âr pabânnya', karena mangkèn mon lambung nèka kosong, pas panas, sampèyan gerges, ngètèk. Arapa? Madâjâ matè gerges. Dhâddhi bân gerges ngètèk, kan bhender kan? Duh, anu madâjâ matè. Arapa? Gerges. Dhâddhi bân gerges ngètèk. Dhâddhi mangkèn nèka torè lepa-lepa bânnya' akan. La tèngghâl ghâllu, anu, mangkèn musim pandemi mangkèn. Dâ' remma ghi' moslè ghulâ biyasa apasa. Iyâ mon kowat yâ torè. Kèng ghun mon ta' anu sampèyan, mon ghun was-was, dhâ'âr, dhâ'âr, dhâ'âr. Padâ bân rèng Mekkah bilâ tangghâl 9 bulân Dzulhijjah nèka ghânjhârânna orèng apowasa tangghâl 9, èsapora sataon sè tapongkor, èsapora sataon sè bhâkal dâteng. Tapi bagi jamaah haji tidak dianjurkan untuk berpuasa. Kenapa? Karena butuh fisik yang kuat. Mangkèn nèka butuh fisik yang kuat. Dhâ'âr, dhâ'âr, Nyè, dhâ'âr bânnya'. Apa sè èkaterro la dhâ'âr, Nyè. Mon penyakit ghulâ pas kambu, penyakit nèka kambu mon bi' talebbi, Nyè. Sèra sè adhâbu? Allah ghânèka sè adhâbu, bânnè dokter. "Wa kulu wasyrabu wa la tusrifu." Makanlah kalian, minumlah kalian, dan jangan berlebih-lebihan. Mon ta' berlebih-lebihan, bhunten. Empèyan makè andi' hipertensi ngakana satè, kakan mon ghun satusu'. Tangghâ. Iyâ, mon pas 20. Pèrot. Kor pokok jhâ' patakerjhât lakèna empèyan. Lakèna empèyan andi' panyakèt tèngghi, hipertensi. Ngakan satè, bi' empèyan pas ngoca', "Sènga' komat." Aro satèna ghi' ta' èkaèl, dârâna ongghâ kaadâ'. Arapa? Ngètè. Pa. Ambuwâ ghulâ, pon. Ya, alhamdulillah. Kalangkong. Pon. Pon. Palèng akhèr, pas ghulâ molèya. Bâtong ngojhemma. Ghellâ' kan kol 9. Mangkèn kol bârâmpa? Sapa ngoca' 9.30, jâ? Rosak makè jhâmma. Engkèn ghâllu, ghulâ ta' ngoca' ambuwâ. Ghulâ ngoca' terakhir, kan ètemmo marèna pandâ' lajâng pacan marèna. Apa? Mè' bâdâ kèyaè ghi-ghi. Sataon dimma mawon, sataon, sataon. Aduh, ma' cèk-cèk malècèk. Jâ'. Pon. Terakhir. Ko' ngoca' terakhir binè pas ambu ko'. Maksud la. Lu ghâllu, èntè ghâllu, èntè ghâllu, ini, ini. Pamarè ghâllu buru mènta polè. Pamarè lu mènta polè. Weh, weh, ini lagi. Bukan, bukan, bukan. Pon. Bâmara ambu neng-neng ko' pas bilâ sapidato rèya. Para rabu. Dan kaulâ sareng para panjhennengngan mangkèn ka'dinto tantona terro ke depan odi' panèka lebbi saè, betul? Terro saè. Rejekkèna dhâri parèngna lancar. Kèng kaulâ matora masalah urusan rejekkè. Ngghi? Andika nè, rejekkè nèka padâ bân jâng-bâjângan. Adâ' matarè. Jadi, jâng-bâjângan. Ad-dunya kadh-dhilli, dhunnya ka'dinto padâ bân jâng-bâjângan. Jâng-bâjângan nèka mon ta' èabâs, noro'. Ètabâng, ceppeng. Bhender. Kèng kaulâ mator ka panjhennengngan. Jâng-bâjângan nèka mon terro ècapo' nyarè panyandhârân. Betul? Anèka. Nyandhârân, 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 nyandhârân. Dâgghi' la anèka, bâdâ jâng-bâjângan arèya. Ta' jâng-bâjânganna kaulâ. Lan mo tempo. Anèka, tarèng la ècapo' rè. Bhender. Panjhennengngan mènabi nyarè dhunnya. Mon pas kèng niyatna abângnga dhunnya, lesso. Ta' capo'. Jhâ' bâs-abâs, tako' ta' mampu. Padahal abâ' pajhât la terro. Dâremma nyarè, nyarè panyandhârân. Nyandhâr ka tempo, Kè Musleh, gendheng. Nyandhâr ka sèra? Nyandhâr ka Allah. Nyarè wasilah, nyarè kalakowan sè bisa abâ' untuk nyandhâr ka Allah. Dâremma, kodhu andi' bâcaan wajib è dâlem saarè samalem. Terserah sampèyan. Istighfar padâ, shalawat padâ, Fatihah padâ, niyat nyandhâr ka Allah. Pon, paham? Jelas? Nga' ghânèka orèng odi' panèka. Dhunnya nèka, dhunnya nèka ongghu co-ngoco. Co-ngoco. Iyâ, co-ngocowan dhunnya ongghu. Bâji' kok. Torè, ghulâ ma' ta' bâji', ah. Ghulâ nèka sè apidato molaè taon 2004. Sè robuk onjhângan taon 2007. Saarè duwâ', tello', empa', terros begitu, terros empa'. È bâktona ghulâ ghi' ta' narèma santrè mondhuk è Compo' ghârâ-ghârâ ghulâ nè segghut tadâ' è roma, Bang Toyib, rè. Mon ta' tao padâ makaèna, sapa sè ngajhâr è roma? Ah, kan ghulâ ghi' buru narèma polana ana' la molè dâri pondhuk, pas terros bi' ghulâ, "Siap la, Cong?" "Siap." Pon. Ghulâ lambâ' ghi' tadâ' santrè. Ghi' tadâ' santrè. Dâri onjhângan robuk ghânèka kakan rèng kampa, yâ cokop, rè. Kèng dâ' lebbina, dâ' emma ca'an ghulâ. Tot-patot mellè trek, ro. Can akal. La mangkèn nèka èkabânnya'è bân ghulâ onjhângan iyâ pagghun. Dhu, Pak, sampè' narèma lèma'. Kabângkaè lorong ghulâ. Dâri lessona. Dhâddhi pagghun la, empa', tello', empa'. Nèka sè adhâ'âr è Compo' santrè pondhuk 300. Dâri ghânèka. Binè ngadhâ'âr, tokang adhâ'âr. Iki sekitar 450-an bân ngang tokang abangun santrè pondhuk, anu, abangun pondhuk lakè', pondhuk binè'. Iyâ, èsoro mellè tana, mellè tana kaangghuy. Iyâ, cokop. Berarti co-ngoco pèssè rè can ghulâ. Nget-nenget pèssè rè, yâ. Mangkana torè ghulâ bân sampèyan la jhâ' ngambuwâghi pèssè to. Èco-koco ghulâ bân sampèyan. Bhender napa bhunten? Sè penting mènta napa? Malar moghâ dhâri parèngna barokah bân Allah. Terro barokah? Kasadhâka. Iyâ, mon ta' kasadhâka, adâ' ma. Dhâddhi, mon terro barokah, kasadhâka. Mon asadhâka, sampèyan jhâ' tong-bitong. Mon èbitong, kènè'. 1000, Pak. Kèng ghulâ pangomomma ka empèyan, empèyan mon asadhâka 1000, mangkèn neng terminal akemmè la 2000. Dhâddhi tako' sara'an bân akemmè. Èngghi? Coba sampèyan, rèng bânnya' ghuru kanto, morèdda parèngè, katakanlah 5000. Korbhân arè. Manfaatta. Maken to'an, kan. Manfaatta rajâ. Napa Kè Muslim manfaatta rajâ? Terutama enga' mangkèn. Bisa daf'il bala. Tolak bâdâ polè sè cè' santan. Apa? "Man arada an yakuna ibnuhu aliman fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha wa yukarrimahum wa yu'azzimahum wa yu'tiyahum syai'a. Fa in lam yakun ibnuhu aliman, yakuna hafiduhu aliman." Sapa orèng sè terro andi' ana' alèm, molja'aghi ulama, hormat ulama, bhânto parjuwangan ustad, bhânto parjuwangan ulama. Bânnè ghun pèra' ngormat malolo, bhânto. Artèna sadhâka sampèyan ka ulama. "Fa in lam yakun ibnuhu aliman," mon tapalang ghu'-lagghu' ana'na ta' alèm, padahal sampèyan la ngormat ka ulama, la bhânto parjuwanganna ulama, kèng sampèyan ternyata ana'na ta' alèm, "yakunu hafiduhu aliman," ghu'-lagghu' kompoyya pagghun alèm. Iyâ, mon cerrit. Ta' bisa. Ceplingnya dalam. Breaking. Pompong bânnya' binè'an, mènabi lakè'an lambâ' biyasa. Ghulâ ta' kasambu'. Mbak, ente' ghâllu. Engghân, engghân ghâllu. Anapa? Karna lakè'an ka'dinto mènabi mèkkèr ngangghuy akal. Andi' pèssè 1 juta, èlang 600, karè 400. Lakè'an pagghun ngoca', "Mon ghi' sehat, ghi' nemmo polè." Bhender, yâ? Tang kanca, ro. Mon binè'an andi' pèssè 1 juta, èlang 200.000, karèna karè 800. Aro sè èpèkkèr sè 200 sè èlang, ro. Bhender? Bâ ngoca', "Jhâ' sakènga ta' èlang." Ghenna. Iyâ, jhâ' la ta' èlang. Bhender? Maka mon lakè'an lambâ', ghulâ ta' kasambu'. Kèng mon binè'an lambâ' luar biasa. Aro marè aperrang ro la. Mon pas padâ rèng binè' lambâ' kèng la, la, jadi manossa luar biasa. Mon bâdâ orèng ka Mekkah, ka Madinah, asolat, asolat cè' luar biasa neng è masjid. Masjidil Haram, Masjid Nabawi Asy-Syarif, ta' molè sakalè. Iktikaf neng è masjid, manono ta' ambu sakalè. Ghulâ ta' kasambu'. Biasa. Ghulâ bân taon ka Mekkah, pajhât la sanèka. Orèng panèka cè' bhâjângnga. Neng anu, ghulâ ta' kasambu'. Anapa? Aro èman ka ongkos, ro. Polana taon dâteng belum tanto dâpa' polè. Lerres? Posa rajâ. Napa? Ghânjhârân 100.000 bân 1000. È dâlem bâdâ Multazam. È dâlem bâdâ èngghi ghâruwa napa pon Hijir Ismail bân èn-laènna. Pas ghi' bâdâ Zamzam, ghi' bâdâ Raudhana, ghi' bâdâ asta Kanjeng Nabina. Bânnya' posa-posa, patot makè bhâjângnga. Kèng mon è Meddhângan bâdâ orèng lebur sholat berjamaah nèng è masjid, la nèka ghulâ sè cè' luar biyasana. Polana dâ' posa-posa. Masjid Kè Jupri nè bân Masjid Jami' ghuru padâ ghânjhârânna. Dhâddhi, sampèyan mah ngoca', "Ko' mangkat ka Masjid Jami' Mekkasân." Padâ makè bhâjâng dinna'. Padâ 27. Bhender. Padâ, padâ 27. Kèng mon sampèyan, pas bhâjâng sè ghun nabâng 27, berarti manossa luar biasa. La, kèng berro' nèng, duh, dâ' remma. Ghulâ è compo' sè terro bânnya' jemaah bilân. Anu bi' ghulâ. Ya col bhâjingnga bi' ghulâ. Èpasènèka bi' ghulâ. Sobbhu pèra' ghun nèng satengnga sap asal è roma. Padâ remma arè can. Santrè mondhuk ghi' ta' mondhuk ghi', ghi' nang-nang ta' mondhuk ghi'. Èomomaghi bi' ghulâ, Pak. Pasèra sè kasokan ngajhi kètab ka ghulâ, sobbhu èyatorè. Kètabbhâ mellèyaghiyâ. Empèyan ngonjhânga ghulâ sataon belum tanto bisa. Mon empèyan noro' ngajhi kanto bân arè, ta' osa acabis. Gratis. Pas ghi' bâkto kalowar dâri masjid, langsung bâdâ kopi bân ring-ghuring bân roko'. Kètab ghi' mellèyaghi bi' ghulâ. Ghulâ ghi' enga' bhâi kètab ghânèka nyaman Bughyatul Mustarsyidin, bi' ghulâ mellèyaghi. Mellèyaghi asli bi' ghulâ. Asal terros akompol-akompol mangkèn ampon 350. Sholat berjamaah subuh mangkèn ampon 350. Hah? Èngghi bânnya'. Mon ta' ècaraè sanèka ta' bisa. Mangkèn mon orèng 350, sè ajamaah bâdâ sè dâri Gending Sumenep. Èngghi bâdâ sè dâri Gending Sumenep, bâdâ sè dâri Pakong, bâdâ sè dâri man-kamman. Iyâ, jhâ' ngonjhânga ta' bisa. Mangkèn bânnya' akal orèng ampon. Ghi' buru bâdâ muslimatan, ta' onèng jhâ' dâri kamma. Nyo'ona èdhi terro hadir ka ka'dinto. Bâh, napa? Muslimatan. Anapa'a? Èngghi rombonganna. Abo, orèng bârâmpa? Orèng 200. Ako, ko, ko. Arè ta' èdhâ'âri dâ' remma. Èdhâ'âri dâ' remma. Apa kan iyâ, ghi? Arè pènter ongghu rèya. Ghulâ la segghut nga' nèka. Dâri Prenduan, dâri Jhâbâ binè'an. Ri'-bâri'ân nyessa, apa, bânnya'-bânnya' ri'-bâri'ân. Ka'dinto para rabu, abhâkta. Orèng bâsa napa, nyan? Rèng 200, ya, Bu. Aduh. Napa kasokanna? Èngghi terro ngajhi, ya, Bu. Bo, bo, bo. Anapa jhâ' ngonjhâng? Ngonjhâng ta' lembis, sih. Dhâddhi, pas èdemo. Èdemo. Ya. Ya, berani. Apa ta', jhâ' ro-nèro. Dhâggi' pas ngoca', "Mayu mennang, mayu." Ella, ella, ella. Ya Allah. La ngonjhâng. Enjâ', enjâ', enjâ'. Lah. Para rabu sè bhâdhân kaulâ. Lho, la rencana. La èpapelengngen, nah. Para rabu sè bhâdhân kaulâ. Ayo, angkana, ghânèka, kaulâ bân sampèyan nyarè keberkahan-keberkahan, betul, ghi? Lah, enga' nèka long-polong, kaulâ mangkèn nèka ta' parcajâ mangkèn nèka. Mon kabhâghusân ta' long-polong, kaulâ ta' parcajâ. Ta' kèra alako mangkèn nèka. Empèyan bâdâ koloman sholawat nariyah, ghuru. Arapa ma' bâdâ koloman? Jhâ' rèng maca dhibi' 4444, dimma sè maca? Boh, mon bilân biyasa èbâca kadhibi'. Kè Toha Bunanyar, bilâ la ampon sholat tahajjud, sobbhu lastarè. 4444, biyasa. Kaulâ bân sampèyan along-polong, dhâng-kadhâng bânnya'an saghâna bân bâca'anna. Saghâna rako', bâca'anna ngabi' tello'. Asarwa. Santan tasbin bân bibirra. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lekkas marè. Bâdâ koloman khotmil Qur'an, maca muqaddaman, sejus, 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 sejus. Aro maca bânnè bhender, ro. Rocè, ro. Alèrè ka kancana rè. Mon kancana la marè totop, totop kèya, Pak. Kan èngghi. Apa èngghi? Ghânèka la long-polong la sè nèka, apa polè bi-kadhibi'? Enten, enten, enten. Èng polana lom-kolom sè bâdâ nga' nèka. Ghulâ polana segghut dhâddhi katowana kolom. Èbâsa-bâsa'aghi bân ghulâ, "Ma' la marè." Dan tanya'aghi bân ghulâ ghu'-ghângghu'. Marè ongghu ghellâ' sampèyan. Huh. Adâ' ènte' ma' kè. Jhâ' la lesso ko'. Lah nèka sampèyan mon pas muslimatan nèka para rabu, pas langsung alakowa dhibi', maca burda dhibi' nga' ghellâ' è roma. Ta' bisa. Ta' bisa. Èngghi. Tapè mon along-polong sampèyan, insyaallah. Mon bi' ghulâ è compo' èhatamaghi bân pa' arè hatam, bân pa' arè hatam. Pa' arè hatam. Dhâddhi è compo' nèka pangajiân sobbhu kassa', maca rotib Attas, rotib Syaikhona Khalil, pas burdah. Dhâddhi bi' ghulâ èbâghi, bâghi, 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 pa' arè hatam, pa' arè hatam, pa' arè hatam. Ghulâ andi' ijazah burdah panèka dâri Syekh Zakaria Marzouk dâri Mesir. Ghulâ acerama nèng Unisma Malang, penceramah pertama dâri Mesir, asmana Syekh Zakaria Marzouk, nèka ijazahna asambhung sareng Imam Al-Bushiri. Beliau nèka aberri' ijazah mutlak, pas dân ghulâ langsung mènta, pas dân ghulâ jhughân berri' mutlak. Dhâddhi, sampèyan mon maca burdah, jhâ' kaloppaè Imam Al-Bushiri Fatihaè, pas sè nomer duwâ', Zakaria Marzouk nyamana. Zakaria Marzouk. Dâri kamma? Mesir. Ka'dinto Fatihaèn, malè asambhung, malè andi' sanad panjhennengngan ka attas. Ghulâ andi' duwâ' sanad ijazah nèka. Sè sanad ijazah sè nomer duwâ' dâri Ki Abdullah Sakhol Bhângkalan. Ka'dinto dâri Ki Karror, dâri Ki Karror, dâri Ki Abdullah Sakhol, dâri Ki Abdullah Sakhol ka'dinto dâri Nyi Romlah, dâri Nyi Romlah dâri Ki Imron, dâri Ki Imron dâri Syaikhona Khalil bin Abdul Latif Bhângkalan. Nèka keturunannya begitu. Ka'dinto, malar moghâ barokah, ghi. Mangkèn, Bu, palèng laris bacaan burdah. Bân cor-oncorra. Alèng-lèng man-dâman. Setuju, ghi? Setuju. Pokokna jhâ' aghâjâ'. Jhâ' kajhâng lakè' binè' nèng è lorong ro aghâjâ'. Bânnè jhân tadâ' sètanna. Jhân dâteng. Èkakanca. Èngghi, mon sampèyan maca burdah, saè. Alèng-lèng kèyaè, saè. Nèng mosolla, saè. È kamma bhâi la saè. Ka'dinto. Ghânèka onèng panjhennengngan burdah ghânèka. Burdah itu bânnè artèna nolak panyakèt, bânnè. Burdah nèka bânnè nolak corona, bânnè. Tapè burdah ka'dinto essèna adalah pujian-pujian kepada Nabi Muhammad dâri sakèng cintana Imam Al-Bushiri nganggit sèttong bait-bait nadham nyamana pas burdah. Sanèka la. Ma' kènè' ghâbây tambâna panyakèt. Nah, itulah mon orèng semma' ka Kanjeng Nabi. Dhâddhi napa bhâi sè nalpè' ka Kanjeng Nabi bisa masalamet. Buktèna, nènga' nè, ma' dhâddhi ghun corona, Buk. Ma' dhâddhi ghun wabah, Buk. Jasadan tamakkana hubbu Ahmada fi qalbihi, tallahi annal arda la tablihi. Bhâdhân sè atèna ka'dinto nancep bâdâ cinta ka Nabi Muhammad. Tallahi, demi Allah, annal arda la tablihi. Bumi tidak bisa menghancurkan tubuh itu. Makè matè buto, kor atèna bâdâ cinta ka Ghustè Kanjeng Nabi, palebur maca sholawat ka Kanjeng Nabi. Mon orèng lebur maca sholawat, makè ana'na barokah, makè kompoyya barokah. Heeh, wa barakatu mulazamati shalah wassalam ala Nabi sallallahu alaihi wasallam talhaqu bil waladi wa bi waladil waladi. Wa barakatu mulazamati shalah wassalam ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dhinèng barokana adâwâmaghin istiqomah maos sholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi, talhaqu bhâkal tatemmo aghili bil walad dâ' ka ana', wa bi waladil walad bân ka kompoy. Senneng mon andi' ana' ghus-bhâghus? Senneng mon andi' kompoy ghus-bhâghus? Palebur maca sholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi. Sholawat napa, Kè Musleh? Terserah. Kèng ta' kèra nemmo bâdâ sholawat terserah. Ya, jhâ' la sallallahu ala Muhammad, jhâ' la Allahumma sholli ala Muhammad, jhâ' la sholawat Fatih, jhâ' la sholawat Nariyah. Nariyah ghuru, Bu', artèna apoy. Nariyah artèna Anapa ma' èkoca' shalawat apoy? Nèka sanèka, Bu. Dhâbuna Imam Qurtubi, mon èbâca 4444, dhâri sakèng tekka hajhâddhâ, santa'an tekka hajhât, padâ bân apoy santa' ngakan kaju tono. Oh, dâ' iyâ. 4400? Ghembuli èyatorè, èbâca bi'-kadhibi' èyatorè, kol ta' ngembul. Kèng mon la lessoro, kaptol-tapettol kèya. Sholatan kamilatan dhâggi' pas teppa' ka Kalimantan Selatan. Heeh, shalawat Fatih, bagus. Shallallahu ala Muhammad, ghuru nyaman shalawat Jibril, bagus. Allahumma sholli ala Muhammad, bagus. Apa bhâi la? Tibbil qulub, ghâghâ. Napa bhâi sè penting? Napa polè ca'èpon, mon orèng maca shalawat 1000 saarè samalem, lam yamut hatta yara maq'adahu fil jannah. Orèng jârèya ta' kèra matè sampè' peddhâng ka sowarghâna. Peddhâng ka sowarghâ. Dhâddhi, mon orèng maca shalawat 1000 kalè saarè samalem, ajârèya ghu'-lagghu' mon matè papeddhâng. Orèng matè nèka sakè', jâ. Sakè'. Sampèyan mon matè terro ta' sakè'a, palebur maca shalawat, tong. Nomer dua, jhâ' kaloppaè maca du'a nèka. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana. Ah, rèya, bherri' koma rè, bherri' stabilo bâbâ, sret. Wa hab lana min ladunka rahmah. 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 Sèra rahmah nèka? Malaèkat Jibril. Rahmah nèka malaèkat. Ca'èpon Imam Al-Ghazali, "Ma hiya rahmah?" Ar-rahmah hiya Jibril. Adalah, padâ bân nèka nè. Kamma nè? Ka sadhâjâ rè. Ya, bâdâ rèng-ghâring. La, dâ' iyâ. Bi' sampèyan ètalkènè. Allah. Allah. Bi' sampèyan talkènè. Bâdâ sè ngoca', "La ilaha illallah." Bâdâ sè cè' cermeddhâ ghulâ. Ko' la rida? Cè'. Ara cè' talkèn. Rida, rida, ko' rida, rida, napa? Abinèya polè, ro. Ajhâ' nyèng-ranyèng, ra. Paranyèngan talkènna. Allah. Allah. Rida, ko'. Allah, ambu makè ta' ngoca' dâ' iyâ, ya. Allah. Allah. Sanèka. Kassa', Nyè. Dhâbuna Kanjeng Nabi, ghuru adialog, jân, Nyè. Ghuru la ta' ngèdhing, dan kèng ghun bâdâ è kopèng, ro, Allah, la ilaha illallah. Sudah ndak bisa berbuat apa-apa. Wa antum hina idzin tanzurun. Peddhâng, Nyè. Lah, nèka peddhâng, Nyè. Kabbhi nèka adialog sampèyan nèka. Adialog bân sètan. Sètan iyâ bâdâ, malaèkat bâdâ. Mon orèng maca'an, "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah, innaka antal wahhab." Malaèkat Jibril wah toron. Nah, pas adhâbu sanèka. Ka mayyit nè, calon mayyit nè, adhâbu sanèka. "Ya fulan, jhâ' sakèng ghulâna. Yang bânnè satèya." Padâ sapa sè ta' tako' ka matè, ma' napa? Ma' tako' Kè Musleh. Jhâ' polana ta' ètemmo kabhâr jhâ' dâ' remma. Mon jelas ro mayu jhâ' ghi' ta' ètemmo. Ya, marè nèka. "Ya fulan, ama ta'rifuni?" Bâ'na tao sapa engko'? Musleh nèka awèng. "Ana Jibril." Engko' rè Jibril, Musleh. "Ana Rahmah." Engko' rè Rahmah sè parlo èpèntaè bân bâ'na. Pas adhâbu Malaèkat Jibril, "Wa hum a'da'uk," aro sè peddhâng ka bâ'na, aro pappa'an, aro pambu'en, aro pakabbhi, aro jhâ' toro', aro sètan. Dhâddhi, ghu'-lagghu' mènabi anu, jhâ' pas langsung noro' sampèyan. Tako' sètan. "Wa hum a'da'uk," aro sètan. Pas ètonton bân Malaèkat Jibril, "Famut 'alal millatil hanafiyah." Mara bâ'na Musleh, matè tettep neng aghâmana Allah sè bhâghus. Marè tontonna bân engko', ètonton sareng Malaèkat Jibril. "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Malaèkat sè laèn pas dâteng. Sret, malaèkat sè laèn pas dâteng. Termaktub dalam Al-Qur'an, "Innalladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu "Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Orang-orang yang beriman kepada Allah menyatakan Allah itu Tuhan kami. Tsumma istaqamu, kemudian mereka istiqomah. Istiqomah apa? Jejjer atèna, tidak berpaling kepada selain Allah. Ai lam yaltafitu ila ilahin ghairihi. Tidak berpaling kepada selain Allah. Kemudian, para malaikat pas toron. Sret, adampingi malaikat Jibril. Pas adhâbu ka sè matè, "Alla takhafu," jhâ' ko'-tako'. "Wa la tahzanu," jhâ' sa-sossa. "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Pabhunga, bâ'na ollèya sowarghâ jhât la karè jhânjhiyaghi ka bâ'na. Ayo, semoga kita seperti itu. Amin. Allahumma ja'alna minhum. Amin. Allahumma ja'alna minhum. Amin. Allahumma ja'alna minhum. Amin. La arè pas, pas nèka, can, Mbak. Pas nèka, can. Sè lèmbâng, dherres bi' malaikat Jibril. Pas sowarghâ ghâmbhâr. Dhâddhi pas nèka, sowarghâ, Pak. Atolè, Pak, Nyi, atolè, sret. Peddhâng ka sowarghâ ka kennengnganna. Ètajâ' bân malaikat maot. Sakè', Nyi. Ma' ètemmo jhâ' sakè'. Ghulâ mangghi sèttong katerrangan. Ghu'-lagghu' orèng nèka la matè kabbhi, malaèkat la matè kabbhi, pas laporan malaikat maot. Sobung ampon sè matè kabbhi, pon. Ghi' bâdâ. Pasèra? Bâ'ân. La arè pas ècabut dhibi' bân malaikat maot. Sret, cabut dhibi'. Pas malaikat maot dhâbuna, ghulâ mangghi neng kètab. Malaikat maot dhâbuna nga' nèka. Ko' jhâ' sakènga tao, jhâ' ècabut nyabâ jârèya sakè'. Jhâ' ano-laonan ko' èko. Iyâ, la lambat la orèng la matè kakabbhi, ro. Èngghi? Dhâddhi sakè'. Tapè ternyata makè sakè', mèsem. Anapa ma' mèsem? Ya, peddhâng ka sowarghâ la. Jelas, jelas, jelas. Dhâddhi mèsem itu anapa? Karena peddhâng ka sowarghâ. Betul? Perasaan itu merubah keadaan. Empiyan nèka la sajjhâm lebbi. Allah. Iyâ, iyâ. Empiyan ngoca' korang, pas sajjhâm lebbi, empiyan bâghun korang, padahal sokona empiyan ghi' ngoronyo bherteng. Awak bâdâ sè ngonjhur. Sèngko' ta' tao ko', mon rèng binè' jhât la dâ' lakona laèn, dinna' rèng ngoronyo. Mèrèng kanan, mèrèng kacèr, ceremmet ngonjhur. Bhender. Makè sajjhâm lebbi ta' èghâressa arapa? Perasaan merubah keadaan. Betul? Ghellâ'. Èngghi. Ano, tuan rumah. Wah, tè'-dântè'an. Makè sakejjhâ' abit. Ah, rabu, yâ? Rabu. Telpon Pak Haji Faisal. Rabu sih. Yâ, rabu. Padahal ko' la bâdâ è dissa'. Jhâ' lakar ghulâ, bâdâ kassa jhâ' ghulâ lakar. Bâdâ, pon, la bâdâ. Kèng anapa? Perasaan merubah keadaan. Kan menunggu itu kan memang pekerjaan paling membosankan. Terutama menunggu kepastian. Aduh, jhâ' arak-orak la towa. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan panèka perasaan ngobâ. Dhâddhi ghuru sè sem-mèsem, ro, bânnè ta' sakè' ècabut, ro. Aro sakè'. Lerres, ghi? Sakè', kèng polana iyâ pas sowarghâ sè papeddhâ. Padâ sampèyan bhunga sossa ghârâ-ghârâ ana', ghu tao ka apa? Jhâ' sè lakè' maso' ka jeddhing, la èbukka' sarong, la abâkkang, la toju' è ta' WC, pèdhâkdhâk bân binèna. Ana'na tabra'an! Ghu jhâ' alonca' kalowar, mayu, èko. Mayu dâ' remma. Sarong ngangghuy, èko. Aduh, èko, kenapa? Perasaan merubah keadaan. Rèng Meddhângan ngennèng arèsan. 20 juta. Makè dâ' orèng mèsem. Èko jhâ' bilangèna. Apa lè' kakè ma' mèsem ètto èko, ah. Ngennèng arèsan ko' ka' èko. Bârâmpa? 20 juta. Jhâ' ngabunga otangnga 50 èko. Ghi' buru mèsem, yâ lengo'-merongo' polè. Arapa? Perasaan merubah keadaan. Bhender, bhender, bhender. Èngghi. Mangkana nèka ècabut nyabâ. Ta' sakè'. Asalkan napa? Bâdâ kabhâr, bâ. Dhâddhi napa sè èbâca? Nomor dua. Mattowa. Mattowa orèng soro apidato malolo. Soro ulangè polè ta' tao. Dhâddhi engko' èkèrèken nyam-ngaranyam molaè ghellâ'. Teppa' ka morèd pappa'an ta' kaè ongghu. Waduh, ya Allah. Engko' dulu rata-rata. Aduh, ya Allah. Rabbana la tuzigh qulubana. Abu, ya Allah. Aduh, cekka'. Maca sholawat bân maca Rabbana la tuzigh. Mon sedekah, ghuru, nyè, ghuru bânnè parappa'na matè, yâ, nyè. Ghuru samarèna mon sama, ente, ente ngaku. Ghuru kaghunana bilâ ampon la marè anapa? Sanèka, nyè, èdingngaghi. "Wa anfiqu mimma razaqnakum." Mara kasadhâka sè èkarejhekkè bân ko' jârèya. Bân jârèya rejhekkè jârèya ko' kasadhâka, dhâbuna Allah. "Min qabli ayya'tiya ahadakumul maut," sabellum bân jârèya matè. Engkèn ghâllu. Sabellum jârèya bân matè. San la matè napa? Fayaqul. Maka bân san la matè, fayaqula, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin." Jhâ' sakèng ma' èpamatè mangkèn abdhina, ya Allah. Jhâ' sakèng tunda, sakejjhâ' aghi' abdhina tunda. Abdhina terro asadhâka'a, lambat. Dhâddhi mon terro nyamana è kobhur, palamba'. Mon terro nyamana matè, maca duwâ' jârèya ghellâ'. Shalawat, "Rabbana la tuzigh qulubana." San la maso' ka dâlem kobhur, ma' lè dhâddhi raudhah min riyadil jannah, dhâddhi kaulâ mator ka panjhennengngan, palebur asadhâka pong-pong ghi' ta' èsadhâkaè, palebur abâ-rebbâ pong-pong ghi' ta' èrebbhâi. Bhender, ghi? Èngghi, paham, ghi? Solat pateppa'. Dhâddhi, empèyan tello' sot jâgâ. Solat, sholawat, shadaqah. Solat, sholawat, shadaqah. Pamadhurâ, salat, salawat, salabât. Salabât kan sadhâka, kan salabât. Dimma bât salabât kan iku, wah. Dhâddhi, salat, salawat, salabât. Solat, sholawat, shadaqah. Tegghu' nènga. Dhâddhi, marèna lakèna sè ta' entar dâ' enna' roh. Sapa ngèssè pangajiân? Kè Musleh. Oh, apa ollèna? Solat, sholawat, shadaqah. Salat, salawat, salabât. Si agam. Mon binè'an ma' cè' dhâddhina sagam-seragam. Lebur. Ongghu, iyâ, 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 ngartè. Èngghi, èngghi. Iyâ. Agustus, èngghi. Lebur ngabâssaghi, alhamdulillah. Dhunnya. Makè, aduh, ya Allah. Makè po-seppo noro' seragam. Alhamdulillah. Èngghi, èngghi, èngghi. Mangkana kaulâ la mator, kaum muslimatan, cè' lebur lakar kompak kèrè ko sè ta' èkakowat. Gam seragam, lakè'an soro aseragam. Duh. Dimma. Jhâ' ghulâ pangajiân è roma malem Sennènan, anggotana rèng 3.000. Bâ, iyâ, sèngko'. 3.000. Anggota malem Sennènan 3.000. Mangkèn parkiran la ta' kabuwâ. Anggota malem Sennènan 3.000. Soro aseragam, pas ngoca', "Bânnè TK, Kè." Ah, ngoca', kor la ngajhi la ontong. Ghi' gam seragam. Mon binè'an soro aseragam, wo, ghi' ta' èusullaghi, ausul. Bhender? Ausul. Puh, jhâ' rèng mon pangajiân muslimat NU, Allah, makin numpak pickup. Ternyata bahagia itu tidak harus mahal, ya. Hah? Alhamdulillah, dal-pendal. Nompa' pickup terasa Alphard. Masya Allah. Duh, duh, duh. Termasuk sowarghâ mbiyan, nyè? Termasuk sowarghâ mbiyan, nyè? Amin. Mbiyan onèng. Anapa ma' noro' muslimatan? Ta' onèng? Ta' onèng. Ngghi ghâllu. Oh, ghulâ atanya. Kamma bânnya' kolom muslimatan bân musliminan? Muslimat. Dulu ta' nemmo nyama. Aya, èdingngaghi. Ikatan Hajjah Muslimah. IHM. Bâdâ muslimat, bâdâ fatayat. Aro padahal orèng-rèng sorang. Ghun aghântè seragam. È dimma ma' bâdâ fatayat rowa-towa? Jhâ' fatayat rèng binè' ngodâ bâjâna. Èngghi, bi' PPNU, ibu pon, hebat mon muslimatan. Anapa ma' kodhu anu mbiyan? Ta' onèng mbiyan? Rèng binè' nèka rawan, nyè. Rawan anapa? Cè' ghâmpangnga maso' sowarghâ, kèng cè' ghâmpangnga maso' naraka. Rawan. Dhâddhi usaha cè', èngghi ghâllu, kèng usaha cè' jâgâna. Pokokna rèng binè' nèka mon terro maso' sowarghâ, jauhi bâdâ sè cè' anona, sè cè' saran mamaso' ka naraka. Ghun duwâ'ân, tuktsirnal la'nah wa takfurnal asyir. Hanya itu kok. Mon peggel ka orèng, apèsowan malolo. Pak, pak, pak. Tambu sakalè. Bener, bener. Hah? Sebentar, sebentar. Itu informasi dari Nabi Muhammad. Sè la marè dâpa' ka sowarghâ, bân orèng sowarghâ, sè aberri' informasi. Musleh ghun madâpa', "Wa ma alaina illal balaghul mubin." Tugas kami hanya menyampaikan. Parcajâ iyâ, ta' parcajâ iyâ, jhâ' bân bânnè tang embu', kok molèya marèn. "Wa takfurnal asyir." Ini kaki. "Wa takfurnal asyir." Apa takfurnal asyir? Tidak berterima kasih atas kebaikan suami. Ètanya'aghi bân sahabat. Bân sahabat binè'. Ponapa sè èkoca' tidak berterima kasih atas kesalahan, atas kebaikan suami? Apa kata Nabi? Bila suami punya satu kali kesalahan, kebaikan yang puluhan tahun itu tidak dibaca. Saya ulang, bila ada suami melakukan satu kali kesalahan, kebaikan yang puluhan tahun itu tidak dibaca. Gara-gara ghânèka, nyè. Ma' pagigir ka engko'. Lah, jârèya dârem. Empèyan onèng. Nèka Nabi Muhammad sè aberri' kabhâr, Pak. Paham, ghi? Ghulâ ghi' ta' molè lè gigir. Padahal ghulâ sè morok. Ghulâ sajhâm satengnga. Anèka pegghel ka lakèna, gigir ka ghulâ. Memang ngoca' ta' gigir, mon nyam-ngaranyam kadhâ' jârèya. Lu jhâ' rèng pamabâs bhâi la malèntas. Mon abinè, mon makè. Elu, rap. Jhâ' rèng bârâng empèyan mon jhât, mon parappa'na ngampol ghuru makè kompoyya makè ana'na empèyan gigiri. Padahal kèng pegghel ka lakèna empèyan. Bhender? Iyâ, dâ' iyâ, ra. Tapè mènta buruk. Engko' molè ta' èbâghi. Sanè terros agigiri. Enjân ghi' sattar, pas salè pandi marè toè kowa. Nah. Dhâddhi, kabhâghusân sè polowan taon gara-gara satu kali kesalahan, lobâr, pas. Wassalam. Wassalam. Lo. Ya, lah, kok molè lah. Saka'dinto pamator, malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokana, bân malar moghâ kaulâ sadhâjâ dhâri parèngna lanjhâng omor, sehat wal afiat. Korang bân langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.